There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights feed the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me. Closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I Need you to see that you are the reason. Ai hola koro sa sure di ngoluki tu sohuba kita maribar hasian boto ong masure na lauri ho dang peduli yang barang nasongon dia bego iba holoki mengadian di boto hasian tu paham ku hadapi
sari peoni marhitido raja nami ada dot uhum atau rakso murhat hitam asang giat jolo alapun nami ma parumain nami alani raja bulun marhite sobadot uhum buhamuna di pasar Hamido Imam Marhiti hingga nahot na marisihon boras sekretari dohot tim kedua itu panido pagolang-golang guna tung sono raja nami soba nami to muna kudo nami asa debatado na manggogi pas-pasona matuku jadi onan yo komunai iparnakok ni matani arion inalau Roma hamuna mangalap buru nami nalau karumen muna dison di bawah hatamudo songop pinggan nahot asima tuturohan Tuhan sinua bulu ubain nalas mamukah hita di patuturun si bain nahoras mbak itu uhut mardongan boras sipir niton di huk muse emang baru mardongan debba mauleate manang debba tiar asima tuturohan itu hatta sailam hutiaur nama panggabian parkorasan di hita nalau markula buru huk muse ringgit sitio suara natinop pane pamareta si palas rohani amat taraja suang songni nang inappa soribada amang baru dohono nami masongon ni hata nina dua asa bago namar halto na tubu niya gata di robean horas sami nama jalo sobba munon di tabay tuhat tamadi hamuna sikat ni nama ngalea songonipe hata siyak kami dohonon nami masongon nilo nina dua saha ni sulu tinubu hubatean lelek kita mangulu jala saur saha mahupang gabian amat iya. Oke, tunggu. Anak nama lu. Ay do ma nalaw hela nami da. Oh, lo nalaw hela nami. Senyum. Bapak alaur tu be raja nami jai urang undang ding. Sonarima ito roa tu jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pagi maaf oloroho itu muli tua Rade durohaki menjalor rohami iya semacai sona pagi lalaki hasian tiop mata aku buat itu tulang bumi Pabotuau hasian Pabotuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sorako, asa tu hoto itu dilambuki Marsia jua kita, undang marsia kita Asia Rade dua
Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur kepadamu ya Tuhan. Di pagi hari yang berbahagia ini kami boleh ada di tengah-tengah keluarga, baik Suhud, Siahan, dan Manik ya Tuhan. Sangat kami bersuka cita di mana hari ini Tuhan kami akan sama-sama membawa anak-anak kami ini dalam tangan Tuhan untuk menerima pemberkatan nikah kudus daripadamu melalui hamba-Mu. Tuhan, iring langkah kami semuanya, baik pengantin, baik seluruh undangan ya Tuhan. Biarlah kami boleh tiba di gereja-Mu dengan tiada kurang suatu apapun. Inilah doa pengharapan kami Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment you're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you as long as I live. From this moment Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous.
couldn't speak in that very moment. Ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di Purbadia. Amin. Martua magaruk na magkabiari Jehovah na marparangi diak kadalan nay. Tulusun na ang diwan wagijang odo na mga turhon pardongan sari ni. Bidahodo dongan namyon firman siahan dohot Silvia Cornelia Burmanik nama sakap neng marjalo neng marbagas jala naroro nasida mangido pasu-pasu atong say tatak manasida di bagasan nasiniroham pasu-pasu jala ramoti manasida marhite-hite pakkaholongin raja manasida marhite-hite to di Purbadia asama muka jala marujung di bagasan dami pardongan saribion nasida kangihon matang yang nanyon alaniasi dohot tulong ni roham. Amin. Mari kita dami nilibatan na sumurong siyan sa luhut roha imamangaramu tiya-tiya dohot pikiran tabi di bagasan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amin. Amuna nani hakulungan di bagasan Kristus Yesus barita nauli nagabiyodyakan ditonga-tonga ni parpumuata marhite-hite pamasun-masun ni anak dohot guru ni kurian itu hatta sekaligus pamurhatta dongatta bilala pamukka pardongan saripiuni imana tersurat di Sada Musa bidu 10 ayat 7 di bahasa Indonesia di dok semono. Aku akan mengadakan perjanjian antara aku dan engkau serta keturunanmu turun-temurun menjadi perjanjian yang kekal supaya aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu. Di bahasa Batak di semono. Sai pahotok kudo pada kutuho dohot tupinoparmu sugut marsubut-subut daripada salilini-lilina bahwa aku gabi debatan dohot debatani pinoparmu sogut ido sahna di bagasan Kristus Yesus. Janji adalah kata-kata yang merupakan suatu kata yang tidak bisa dielak mana dipasual. Ang bocor mana di Portibio bisa benar dan bisa tidak benar yang ada tahuan. Kalau kita mengingat janji, kakakai semali, kakakai sukut, boleh dan sah. Ada yang boleh baca makatahun jalan madu naik kerja dari
siya panampaw ni Bata di Portillo, siya Parjulo sa hatu na Paunopo. Yan naman hindi siya dito, di Pataridapo, di Bata. Dito pa Imando State sa Hatimando, Mantiani. Yan na di baga-baga di Bata dito sendiri, Akka Narikotin. Jadi cuman yang menjadi masalah bagaimana manusia itu menyikapi mengatur roga-roga pikiran di jalur lain. Jangan dong perjuangan, jangan dong penolakan, jangan dong alasan. Ditinggal siapa ramdo, luat katuan, luat agodangan. Ditinggal di sini arta nadong diwa. Diulo itu pajon di debata. Alani di roh aduh pikiran di siapa ham. Orang kata mengului. Manang tu dia pergi bahaya debata siapa ham dan di motema. Di dok debata itu siapa ham. Ikut bahaya kudo semua dia gudang ni. Pasir na di topi ni pantai, semua dia bintang na di langit, semua lima peparang.
Nunga sadabi rokamuna lagu mardongan saribe. Di ini tanggihon ijal awun mamuma. Di bagasar rokamuna atani di bata karingot burugur pardongan saribe ni alak Kristen. Dung dito pa di bata jormai di dogma dan menjadi ujung jormai ubahin madibana sada pangurupina bahin dongan ma. Aku ni hidup Tuhan Yesus. Alani ini tadi konon dibawa do amana do hospinana patopoton dirina duniolina naga bisa daging do nasida na duai asandara dua be nasida dum sada daging do dumi di dok Tuhan Yesus Kristus do ganuk na paulakon na niolina ia soalani na marmaina na pangalakupot sada pangalakut do nang nama buat nasiran atau na pinadumi di bata dan jadi sirang dijolma. Kami honamu mana hidup ingatan di bata taring tubawai. Amu akabawa. Awalong yamu apa pitutang nabi somon Kristus. Nama kaholongi huriai. Jala dilehon do dirina humakop sa asa di perbadiai. Dungi somonon do hatani di bata tuburu-buri. Diulu yang kapalupuan mabawa nabi. Somon panguluina di Tuhan. Ai bawai dulu ni partitutana. Somon Kristus uluni hurian. Alani ganuk bawa ikon makaholongi parti hutana. Somon na dilirina. Ikot toktong maroha patureho. Manjaga dohot mangaramoti. Somon Tuhan Yesus na manjaga dohot mangaramoti hurian. Aku ni ganuk maburu-buri toman. Jala formal. Marhabadiaw do marhasitoman. Dengai jala marhata na lako. Ay konsumoni no gurguri maradokon bawa nabi pinoroni dihamuna dua ikon toktong marujahan digata di duwata jala toktong marto iroha dohot hatomano marsiurupan dohot marsitanyan pasidi ngolum sian pangalaho na soture ima kitang iroha hamuruhon pargabuson akahata na kuras dohot nasa rumang ni hadarato baik maholong niroha, las niroha. Ada mio dohot roha na marsipal sangapan. Ihut tusi, pot mahamu ditubuk niroha. Nagabitad ni pasaripemu. Jala bain ma. Holong nirohai, nagabi ihut-ihut. Dohot sudi ulau na rinda. Jadi dami ni dibata na sumurong siyan saluhut roha. Ima mangaramuti hati-hati muna. Pikiranmu na dilalasan Kristus Yesus. Alani obat turatan di bata. Naung binigin muna nung nga dia kusi hamude akan di bata ringo turu ni pardongan saripin. Atong namanok kun maaho di hono ay dumolo. Jala alusima sukuno yarukan di bata do di jolo ni kurie na pumuniso. Panguli firman siahan. Olo doho makajong-jokol di jolo ni dibata na boto sa luhut. Doho di jolo ni akadongan na pumudison. Na di Panginoon Hambo. Si Selpia Cornela Burumanikon. Na ni Mongga Bidongan Musarite. Olo doho makaholong ni Bana siyan na sa rohang. Doho manulahon siyan na sa gugo. Olo doho magparangihon na badiarap doho ibana. Olo doho mga jua-jua hagalion na tungsura humurang parangina. Jala nasa tupa paulahon kalikolong ibana kay magisira na matian hamsugot molo na sadar mamuloy sa luhut na alusima jala dokma ulo sa iparbugoy Tuhan ima na manukun maahu do iho ale Selfia Cornela Burmani Olo doho makakadong dokod di jolo ni dibata doho di jolo ni akadongan na pumudiso na di Panginoon Hamdo si firman siahano gabi sinodukmu olo doho makahulong ibana siya na sa rohang doho manglahon siya na sa bugo dala olo doho marpadan mga radoti pardongan saripionno pawala Kristen mo olo doho makahulong ibana di kiti asap ni roha parsahitong ako gusto dohot si tauno
jalan satu pangahilolong manang tadi konuruban may manisirang hamatian hamusubut mulu nang sadaro ka mamuluy sa lubog na dokma ulo sa lipapubliko kanina. Kau mengamar pada naposo ni debata daw mabuan hatana tuhamu marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbadia aku maddo nabi nadumu ni debata dan jadi sirangon ni jolma amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disondakkan Tuhan debata ma bohina tuhamu jala asi marwana midahamu didopakkan Tuhan debata ma bohina tuhamu jala di pasauron madamena tuton dimuna amin. Amin. Mari kita nomor 100 asinirohan itu kata Yesus Kristus dohot tolong satia sia nama teriwata dohot persauran itu di purbadia ni mamangaramuki hati-hati dohot pikiramuna mulai sadari yung saat lo disalirin na amin. Taruh pahitin. Ayo makin dah. So mati lah. Satu. Emang. Okey. Pak Guru. Baik mokung. Masih nak sendiri walau. Karena perjulu ni dalam guru. Nah, okey. Jadi dia ke keluarga Malaysia nona yang tinggal di Jolo, Boima. Air sama sejalan kita, mamang permusik nami.
Ya. Oke. Ya kamu minum ice cube. Oke, Horas. Permain. Horas Ma. Jadi Sony Bang, asa ada pakai diki, naik seperti. Jadi lumba biman. Wala di mapandian kami, di dalam makan lihat mahami, anggian lihat kami, lihat lumba biman horasan, di anak dokter wen kami di nama jalan pas-pas pada ngasar kesadaran. Asa baik dama ma gonda lihat-lihati.
dahulu di bulan Derenggal tanggal 17 di nama Jalo Pasu-Pasu Pardongan Saripeon lain nami Naposo do inang bau Naposo kami mangiro di pengantin baru Mekabuma pernikahan munong pernikahan ala Kristen suatu di Mekko pernikahan artis alana artis kawin corai do bola Kristen sinirang nyamatnya do deh alani mangiro kami tu hamuna pakai hamumai Sangkia matong asiro hari tuan. Saya rumah tangga de baru mahamu tulannya luar teh. Rumah tangga si Ciruong. Doho supaya tujuton terlebih man jual di mana. Ini. Nauli ama. Kontak bulan tula tinata masih dole sinuba. Oh no. Main kontak bulan mula. Las pedo ma kontak soba. Kontak soba. Soba hamjo raja di bulan-bulan. Gabi.
bangsawan, senyum dan canda. Namamu orang Pariban dari kota Jakarta. Dan kusanya datang ke dunia, bertemu denganku di sini. Ku harap kau masih sendiri, menjadi gembalahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tentang cinta suciku ini. Lama nabi-nabi yan ako nami may mga gondang nahupartusi. Asa benda mga gondang tomu manomonomi.